Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, aql-i uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen, meɛna ur ttɛeṭṭileɣ ara, usiɣ-d kan i wakken ad d-mmeslayeɣ i snat n telmeẓyin, nitenti i d-yessutren i wakken ad xedmeɣ la vidéo-agi. Serseɣ-d seg-llinna une publication, maca mačči aṭas i tt-ifehmen waqila. Ad reggmen tilawin, qqaren-d i yettekksen irgazen i tlawin-nsen. Nekkini ad d-iniɣ, mačči akkagi i tella temsalt, tigi snat teqcicin, ad d-ḥkuɣ snat tmucuha, snat tedyanin i yeḍran s tidet, yerna comme par hasard, iḍelli ḍrant i snat. Ihi, tamezwarut, ur d-qqareɣ ara ismawen, axaṭer bɣiɣ ad ǧǧeɣ ayagi di sser. Tamezwarut d yiwet, tessen yiwen di l'Angleterre, yettzuxxu-yas, iḥemmel-itt, ḥaca nettat i yellan di ddunit, ur yesɛi imawlan, ur yesɛi baba-s, ur yesɛi yemma-s, yenna-yas yerwel ɣer tmurt n l'Angleterre i wakken ad yexdem ddunit-is. Taggara, yewwi-t lweqt, yewwi-t lxedma, ur iḥulfa ara d yiman-is, almi d-yufa iman-is 40 iseggasen, ur yezwiǧ, ur yexdim axxam. Tumen-it tmeɣbut meskint, thedder yid-s, tettqeṣṣir yid-s di la cam, di Facebook, WhatsApp, Snapchat, chat, neɣ ẓriɣ isem-is n yirk widak. Ihi, tezga kul ass yid-s, kul ass yid-s, tenna-d ɛamayen nettat tessen-it, mkul ass teqqar-as ad yekcem ar tmurt, yeqqar-as mačči ass azekka, mačči ass azekka. Ihi, netta yettidir di l'Angleterre, nettat tettɛici di tmurt, akken nniɣ-d, myussanen. Sin akin, tenna-d imi iɛewwel i wakken ad yekcem ɣer tmurt, iruḥ yebda iqeṭṭu-d. Yessawel-as-d si tkeṛṛust, yessawel-as-d si ṭumubil, teqqim ad tqeṣṣer yid-s, almi d-tesla i yimeṭṭawen daxel n ṭumubil, tenna-d d imeṭṭawen n teqcict, yiwet teqcict tamecṭuḥt ad tettru, ad s-teqqar, ɛni di berra i telliḍ, anwa akkagi i yettrun? Yenna-yas d yelli. Amek akkagi d yelli-k, yak tenniḍ belli-k leɛmer tezwiǧeḍ di ddunit-ik, belli-k nekkini kan i d tameṭṭut-ik, d nekkini ara taɣeḍ? Yenna-yas ala, zewǧeɣ, sɛiɣ tameṭṭut, meɛna ur ttemsefhameɣ ara yid-s. Ihi, daymi i d-usiɣ ɣur-m, kemmini teɛǧbeḍ-iyi, bla bla bla, twalam lbaɣata n yirkelli i heddren yirgazen. Yexdeɛ-itt meskint, nettat ur tezwiǧ ara, teḍmeɛ tameddit d wergaz-agi-nni, netta yezweǧ, yesɛa taqcict, ur s-yenni ara. Ihi, tenna-yas nettat, maɛlic, ad ɛerḍeɣ ad as-d-afeɣ cwiṭ n lɛudr, am akken neqqar, amahat yesɛa ssebba i t-yerran, neɣ i t-yeǧǧan ad yexdem akka. Tenna-yas tameṭṭut-agi-nni tebriḍ-as, yenna-yas ala, tenna-yas vous êtes séparés, yettusemma kul yiwen yezdeɣ weḥd-s, yenna-yas ala, tezdeɣ yid-i. Acuɣer ihi ur s-tebɣiḍ ara? Yenna-yas axaṭer txeddem aǧilbab, mačči lḥiǧab, aǧilbab-nni yettɣummu kullec. Yenna-yas ma nniɣ-as ad nruḥ ɣer lebḥer ad d-tini ala, ma nniɣ-as ad neffeɣ ad d-tini ala, ayen i bɣuɣ xedmeɣ ad d-tini ala. Tura ula d la musique ad d-teqqar d leḥram, ur tselleḍ ara i lmusiqa. Nekkini ɛyiɣ deg-s, bɣiɣ ad tt-beddleɣ, ad d-awiɣ tayeḍ, d kemmini kan i ufiɣ. Testeqsa-t, tenna-yas mi ara nhedder, anda i tettili tmeṭṭut-agi, tzedɣem deg yiwen uxxam, amek akkagi leɛmer i tt-walaɣ, tetteffreḍ-tt di texzant neɣ d umeṭraḥ, neɣ anda i tt-tettarraḍ mi ara nettmeslay? Yenna-yas aha, tettili dagi, meɛna ur tecliɛ ara. Donc, tameṭṭut-agi-nni i iɛemden i urgaz-is ad yelḥu d tiyaḍ, nekk ɣer ɣur-i mačči d tameṭṭut, xaṭer lukan nekki d nekkini, ass amezwaru ara waliɣ argaz lakked tayeḍ, yebɣa ad d-yini belli nekkini ur s-ɛǧibeɣ ara, neɣ nekkini ur s-laqeɣ ara, ilaq ad fkeɣ lqima n leɛmer-iw, ad ffɣeɣ weḥd-i si tewwurt, axaṭer akkagi-nni i ixeddem, akkagi i xeddmen, ugadeɣ ad d-sseɣliɣ lvaz, aql-i ad awen-d-sekneɣ, testufuy-d mi twala. Ceɣleɣ-d imir imir, atan ad d-tekker ula d nettat ad tawi lḥeqq-is. Ihi, bon, ssuliɣ akk les vases ɣer dagi, ukan ad mesḥeɣ, axaṭer le vacuum, c'est-à-dire l'aspirateur. Dagi ur d-nmesseḥ ara la moquette. Nniɣ-d mi twala kan ad d-tazzel. Zik d arraw-iw i meẓẓiyit, tura atan sɛiɣ tamcict tettdiranji mkul dqiqa. Nniɣ-d, ihi, ad nuɣal ɣer weltma-tneɣ-agi-nni, nniɣ-d, argaz-agi, tenna-yas ma d agla s-tberruḍ i tmeṭṭut-agi, yenna-yas ala ur s-berruɣ ara. Berru ur s-iberru ara. Di l'Angleterre ur qebblen ara la polygamie, yerna mazal-itt teqqim yid-s, tenna-d Sonia ur zmireɣ ara ad s-ttixreɣ. Acuɣer ur zmireɣ ara ad s-ttixreɣ? Tenna-yi-d ḥemmleɣ-t. Mačči d leḥmala tagi, d lwelf i s-qqaren, d tannumi, tennumeḍ, yezzuzun-ikem deg yiḍ, yesgan-ikem, sin iseggasen i d-yewwi yid-m, yeḥka-yam-d yakk ɣef l'Eldorado n tmurt n l'Angleterre, kemmini tettabaɛeḍ. Ihi, ilmend n wayagi-nni, ur tezmireḍ ara ad as-tettixreḍ. Nekk ad am-iniɣ, tuɣmest ma yella tqerḥ-ikem, kkes-itt-id, axaṭer ma yella tkemmleḍ-as le plombage, yal tikkelt ad tettazzaleḍ ɣer le dentiste, ad terku si daxel, u ad am-texdem ssus. Ihi, d acu ara am-iniɣ? Am-iniɣ kan tixer-as i urgaz-agi-nni, yuɣ muǧelbab, mačči même pas ḥiǧab normal. Tekkes-as kullec, u xas akken yeqqim yid-s. D acu ay d-iniḍ? D iḥeckulen ur ẓriɣ ara, ur ttamneɣ ara nekkini s lecɣal-agi di tmurt n Legliz, axaṭer iḥeckulen ma yella tezgreḍ lebḥer, yettruḥu l'effet-nsen, u tameṭṭut ixeddmen aǧilbab, ur ẓriɣ ara ma d agella teffer daxel uǧilbab-agi, wakken ad walin medden belli zeɛma teddiyen, tesɛa tasleḍt, tif akk tilawin, neɣ texdem-it kan akkenni wakken ad iẓer wergaz-nni belli d tameṭṭut yelhan, ad tt-yaɣ, ad tt-yawi à l'Angleterre. Ihi tagi d yiwet teqsiṭ, taqsiṭ tamezwarut. Taqsiṭ tis snat ad awen-d-fkeɣ, taqsiṭ n yiwet nniḍen daɣen di tmurt, tella tessen yiwen di tmurt, akken i ɣran, akken i xeddmen, mi d-kfan almud-nsen. Sin akin twalam les jeunes, ilmeẓyen n tagini n tmurt-nneɣ, irkelli ḥaren bɣan ad ffɣen si tmurt acku ur sen-teɛǧib ara temɛict dinna. Ihi, ilmend n wayagi, ilemẓi-nni yenna-yas atan ad ruḥeɣ ɣer lberrani, ad ruḥeɣ ɣer Fransa, ad xedmeɣ ttawil. Tenna-yas ugadeɣ ad tḥerqeḍ lviza, ay tettuḍ. Yenna-yas ala, ɛuhdeɣ-kem ur kem-ttuɣ, ɛuhdeɣ-kem ur kem-ǧǧiɣ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ttawil, ad uɣaleɣ ad nezweǧ. Ma yella xedmeɣ-d lekwaɣeḍ, ad kem-ssaliɣ, ma yella ur xdimeɣ ara lekwaɣeḍ, ad uɣaleɣ ad nɛic dagi. Texdem-as taflest, texdem-as confiance, truḥ, teǧǧa-t, iruḥ ɣer Fransa. Deg wasmi i yewweḍ, netta yid-s, ma iruḥ s amarci tedda, ma iruḥ à la salle de bain tedda, anda iruḥ tedda yid-s, yezga ixeddem-as-d la cam, yettruḥu-d ɣer tmurt i wakken ad yesɛeddi les vacances, iteffeɣ yid-s, yessufuɣ-itt am akken llan zik, amzun ulac d acu yellan. Nettat tettraǧu ad zewǧen, ad tt-yessali, netta yessedhuy-itt s tqelhatin ass kamel, ḥemmleɣ-kem ulac nnig-m. Ihi, almi d yiwwas, mačči yiwwas, ussan-agi dɣa, ass n lexmis-agi i iɛeddan, ihi, ixdem-as-d la cam, yella di texxamt, la cam-nni, xaṭer twalam tikwal tettneqlab, ataham tura nekkini, atan qelbeɣ la cam, ad twalim abuki-agi n yijeǧǧigen, donc akkagi netta, sans faire attention, mebla ma yella yerra-d lwelha belli la cam-ines tbeddel idis, nettat tenna-d twala la poussette dinna, di rrken akkagini, di teɣmert, twala ssebba, nniɣ-d lɛudr, nniɣ-d ssebba, nniɣ-d ayagi, tanemmirt. Ihi, nniɣ-d twala la poussette. Dinna as-teqqar d acu-tt la poussette-agi-nni? As-yeqqar mačči d la poussette, d acaryu ideg i d-nqeṭṭu. Yenna-yas tagi mačči d la poussette, wagi d acaryu. Nettat tumen-it. Tenna-yas ihi mi d acaryu, maɛlic, teqqim. Truḥ tmeɣbunt iḍelli ɣer tmeɣra. Temlal, xaṭer twalam di taddart, tiwaculin mqarabent, u ma tili tmeɣra di taddart, awi ṭaburi neɣ awi kursi, truḥeḍ ad teqqimeḍ ad tnezheḍ. Taddart akk tettwaɛraḍ ɣer tmeɣra. Truḥ meskint ɣer tmeɣra iḍelli, temlal-d yessetma-s, yemma-s, imawlan n teqcict-agi-nni ukud teffeɣ cḥal iseggasen-agi, deg wasmi tesɛa 16 n sna di leɛmer-is nettat yid-s. Imi tewweḍ ɣer tmeɣra, tesla i yiwet temɣart, tenna-yas i yemma-s n wagi-nni, mebruk aqcic yernan ar mmi-m. U nettat tameṭṭut-agi, ḥaca wagi tesɛa d aqcic, lbaqi d tiqcicin. Yerna-d ɣef rebɛa yessetma-s. Donc, tenna-yas mebruk aqcic yernan ar mmi-m. Imi i tesla, tenna-d ur zmireɣ ara ad kemmleɣ tameɣra, kecmeɣ-d s axxam din din, ṭṭerḍqeɣ d imeṭṭawen. Ar tura aql-i ur umineɣ ara d acu i yeḍran, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, amek ara qableɣ. Nniɣ-as tuɣal d la mode tura, irgazen ad gganen tlawin nniḍen, tilawin-nsen d umeṭraḥ, neɣ di texzant, neɣ deg placard, neɣ ur ẓriɣ ara anda i t-ttarrant. Lukan deg uzal, ad as-nini truḥ ɣer lxedma, neɣ truḥ ad d-teqḍu, neɣ ur ẓriɣ ara teffeɣ tura ad d-tuɣal. Maca wehmeɣ amek deg yiḍ ad yeqqim urgaz la akked tmeṭṭut nniḍen di la cam, di l'internet. Netta yezweǧ, yesɛa arraw-is, ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Ad s-yini yelli-s n medden belli ur zwiǧeɣ ara, ḥemmleɣ-kem, d kemm i bɣiɣ. Di taggara ad d-yeffeɣ d axeddaɛ. D acu d lfayda i sɛan? D acu i d-rebḥen deg wayagi? Nekkini tiqcicin-agi i snat yid-sent hedreɣ-asent iḍelli. Nniɣ-asent mačči ḥaca wigi yellan d irgazen di ddunit. Tikkelt nniḍen ur ilaq ara ad tamnem. Tura, tin i yebɣan ad tezweǧ, ad as-niniɣ si tura i teqcicin-agi-nni, ma ad d-yas yiwen ad yexḍeb, mačči xaṭer, mi akken yeqqar zik-nni Dda Rabeḥ Uferḥat, tzewǧemt tiqcicin irgazen 5 s 20. Yagi-nni, ala, awufan ad qqimeɣ i lɛezz d lḥerma deg uxxam n baba, wala ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ d takna ɣef tmeṭṭut nniḍen, neɣ ad kkseɣ argaz i tmeṭṭut-is. Donc, sya d tasawent, atan teẓram yakk yella l S12. L S12 neɣ 12S, amek i s-qqaren, S12. Mi d-yusa yiwen ad yexḍeb, neɣ mi d-yusa yiwen yebɣa taqcict, ilaq ad awen-d-yawi l S12. C'est tout. Ayɣer? Xaṭer l S12 yura deg-s tazawaǧa s wadda, la date melmi yezweǧ, isem-is tin i yuɣ. D'accord? Donc, ma twalam l S12-ines iṣeḥḥa, ulac d acu i d-yuran belli k-yezweǧ, Allah ibarek, tzemremt ad tqerrbemt. Ma d agella yura belli k-yezweǧ, atan d netta s yiman-is ur d-yettawi ara l S12-nni. Donc, am akken i d-nniɣ, tuɣmest ma tqerreḥ-iken, kkset-tt-id i wakken ad tethennim. Ayɣer? Axaṭer ma yella teǧǧam-tt ad tuɣal am ssus, ad tuɣal ad tkemmel, wa texdem les dégâts neɣ tixessarin am akken neqqar. Tanemmirt, ḥemmleɣ-kent aṭas aṭas. U ma d agella txaqemt, siwlemt-d. Ẓriɣ belli k-yewɛer. Qqaren, d acu i yettdawin lǧerḥ? Remplaçant. Meɛna mačči tameṭṭut i d-yeffɣen seg wassaɣen n diri, une mauvaise relation, ad truḥ ad tcebbek, ad tplonji, ad tḍegger iman-is ɣer win d-tufa zdat-s, mačči win i d awen-d-yeḍsan, neɣ win i d awen-d-yennan aql-i da, ad awen-d-yelli ifassen-is d iɣallen-is, ad temmɣemt ɣer daxel, ad teɣlimt ɣer irebbi-s. Ur teẓrim ara d acu i yeffer l'internet-agi, ur teẓrim ara d acu i yettwaffren di Facebook, deffir la cam, di Messenger, di yakk ayen nniḍen. Tanemmirt ihi, ssarameɣ d akken i lehdur-agi-nni, xas ulamma nniɣ-akent-d ayagi-nni iḍelli weḥd-nteɣ, maca aql-at-id ɛiwdeɣ ass-agi-nni srid zdat yakk widak i d-yettabaɛen, i wakken tilmeẓyin, teqcicin-agi timecṭaḥ, ur ɣellint ara di lfex. U ḥadret, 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 mi ara thedremt d urgaz di la cam, kunemti ad s-txedmemt la cam, netta ala. Ma twalamt argaz ur d-yexdim ara la cam, ḥṣut belli yusa-d i wakken ad kent-ipyiji, yusa-d i wakken ad yawi les photos-nkent, yusa-d i wakken ad yesmesxer, yusa-d i wakken ad yexdeɛ. Ayagi-nni d ayen n diri, ur ilaq ara ad tamnemt menwala. Tanemmirt ihi, u ssarameɣ-akent tabɣest, xaṭer mačči d ayen isehlen mi ara teqqim yiwet ɛamayen lakked d wayeḍ, am tagi-nni n l'Angleterre, tenna-d ɛamayen i qqimeɣ yid-s. Tenna-d yettceggiɛ-iyi-d les cadeaux, yeqqar-iyi-d ad n-aseɣ, wihin tihin. Tenna-d nekkini ttraǧuɣ-t ad d-yas, imawlan-iw yakk ẓran di tmurt belli atan ad d-yas deg unebdu-yagi ad nezweǧ. Taggara yesɛa taqcict, yerna yesɛa tameṭṭut, yugi ad tt-yeǧǧ. Wa i d-yeqqar qqim kan yid-i kemmini, d kemmi ḥemmleɣ, tamcict-iw i la yi-ttdiranjin. Voilà. Donc ugadeɣ ad yi-t-id-tesseɣli wagi, ad yi-t-id-teqleb ar lqaɛa. Nniɣ-d ihi d ayagi kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ i teqcicin-agi. Ma d irgazen i igan akkagi-nni, ad s-tt-iniɣ ṭṭaf ṭṭaf, win i yeɣzan tasraft ad teṭṭef. Ihi ma d agella txeddmem akkagi tixidas, ma agella txeddmem uguren akkagi-nni i yessi-s n medden, akken i txedmemt i yessi-s n medden ara xedmen i yessi-twen. Ddunit mazal ɣezzifet, teddawar, ihi ɛasset kan iman-nwen. Yal win i ixedɛen yessi-s n medden, ad s-d-ifk Rebbi tiqcicin, Ad xellṣent yakk ayen yexdem. Ur ttagadet, ddunit ɣezzifet, ulac win i ixedmen kra ad as-iruḥ ar Sidi Ṛebbi, kullec yemmarka, akken yeqqar win. Nour Ait Mouheb, coucou, bonjour Sonia, coucou. Eloise David, azul fell-am a Sonia. Nora, c'est dommage, je comprends pas, coucou. Dommage, on parle des hommes qui trafiquent, qui trompent leurs femmes. Bon, j'ai mis une publication concernant les hommes qui fréquentent d'autres femmes sur le net ou partout. Mačči kan di le virtuel, atan as-d-hedreɣ s teqbaylit. Pas seulement, pas uniquement sur le virtuel, ce sont des hommes mariés et qui profitent de la naïveté d'autres femmes, des femmes naïves, célibataires, qui n'ont pas encore trouvé de mari. Donc, ils abusent de leur confiance et ils les mènent par le bout du nez, ils les manipulent et ils leur font imaginer une rêve féerique, c'est ça ? Et donc, je ne sais pas ce que tu penses de ce sujet, toi. Est-ce que tu peux nous joindre à la discussion ? Merci, Nora. Voilà, grosso modo, de quoi je parlais. Teqqar, il est mignon, le chaton. C'est pas un chaton, c'est une femelle. Pour ne pas dire autre chose. Dans les arrière-pensées, hein, sinon, on connaît. Donc, Nab de Michelet, ad iqqar: inɛel ddin lḥubb-agi, wellah ar akkenni, tilawin msakit ruḥent deg-sent, ttqellibent argaz, axaṭer 8 imelyunen n tzzayriyin i yeqqiment bla zzwaǧ. Ayɣer? Axaṭer irgazen rewlen akk ar l'étranger, ad aɣen mlent tizerqaqin d ucebbub am ukbal awraɣ. Mélina teqqar: ya Sonia, nekk je suis très jalouse, je ne peux pas supporter une chose pareille. La fautive, c'est sa femme. Semḥ-iyi, llant tlawin ilaq-as uɛekkaz. Akkagi, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ la femme-agi-nni, tameṭṭut-agi, anda i tettili mi ara yili urgaz-is di la cam akked tiyaḍ. Tilawin-agi bɣiɣ ad s-d-hedreɣ nekkini, amek zewǧeɣ, sɛiɣ taqcict d urgaz, meɛna deg yiḍ netta yeggan weḥd-s, nekk gganeɣ weḥd-i. Deg uzal, anef-as nini atan di lxedma, atan di berra, ur ẓriɣ ara acu i ixeddem. Bṣaḥ ma ad yennejmaɛ s axxam, ilaq ad ẓreɣ d acu yellan. Donc, tilawin am tigi, bɣiɣ ad ẓreɣ, ḥaca ma yella sɛant un point noir, neɣ yella d acu xedment, ugadent lukan ad brunt, ad qqiment weḥd-sent. Daymi i qeblent ddel, nemmeslay-d ɣef wayagi cḥal n tikkal, maca ilaq ad nuɣal ɣer ɣur-s, acku tameṭṭut i iqeblen argaz-is ad iteffeɣ d tlawin nniḍen ar ɣur-i, mačči d tameṭṭut, u nekkini irgazen am wigini i yettkellixen akkagi, i yeskiddiben ɣef yessi-s n medden, d wigi, ur ẓriɣ ara amek ara qablen ddunit, ur ẓriɣ ara ma tecfam. Dagi yakk wigi i yellan dagini yid-i ass-agi, i yellan di Facebook, di la vidéo-yagi, ula yiwen deg-sen ur yeḥḍir i tedwilt-nni d-xedmeɣ ɣef lkulunel-nni i ikellxen i tmeṭṭut-nni i izedɣen di Lkanada. Ur ẓriɣ ma tecfam-as, non, ur tecfim ara, ulac-iken dagini asmi i d-xedmeɣ tadwilt-nni, d yiwet n tedwilt i yeṭṭfen 2 swayeɛ, aṭas i d-yessawlen i wakken ad sqerdcen tamsalt-agi. Wagi d yiwen n urgaz ixeddem ltrafik, yettrafiki lekwaɣeḍ, i wakken yerra iman-is colonel neɣ général neɣ ur ẓriɣ ara d acu-t, i wakken ad yessexleɛ tiqcicin, i wakken ad yerr iman-is belli muhab ad t-ttagaden lɣaci. Yessaweḍ almi yessaweḍ tameṭṭut ur nuksan ɣer sbiṭar, yečča-yas akk idrimen-is, yečča-yas yakk ayen i tesɛa. Nexdem-d tadwilt-agi, meɛna nekkini la question que je me pose, irgazen am wigini, amek, anda-tt ddewla, anda-t udabu deg wannect-agi-ni? Ma tili la mafia am tagi, irgazen i yessufuɣen lekwaɣeḍ mačči nsen, ad yessufeɣ une carte militaire, ad s-yini nekkini d aɛsekriw, neɣ nekkini akka, netta ur yili. Tagini déjà usurpation d'identité, tagini d tamezwarut, fraude, am akken i s-neqqar dagi di Marikan, identity theft, tagi snat. Donc, wigi c'est des crimes. Ttuɛaqaben fell-asen, keččmen medden fell-asen ar lḥebs. Argaz am wagini, ǧǧan-t iraɛ di Lezzayer, ay yeddawar akken i s-yehwa, yiwen ur t-yeṭṭif, yiwen ur s-yexdim kra. Tagini i tuttra ara fkeɣ, u zemreɣ ad d-iniɣ d ayagi i yeǧǧan Marikan telha, Kanada telha, xaṭer nutni ttagaden ɣef warraw-nsen, ttagaden ɣef yessi-tsen, ma yella yiwen yexdem kra, din din ad t-ɛnun, ad t-ɛaqben, ur t-ttaǧǧan ara. Ihi tiqcicin-agi ad as-ttiniɣ ḥadret, llit-d allen-nkent. Win neɣ tin yebɣan ad yezweǧ, nniɣ-awen s tasawent, sutret le S12 i wakken ad twalim, ternum ssutrem le casier judiciaire d wayen nniḍen akkagi, axaṭer tekfa nniya di zzman-agi deg i d-neggra. Muḥemmed Aqbayli ad d-iqqar lɛudr ssebba, tanemmirt-inek. Tani de la Tani tenna-d c'est la mode, les hommes n'ont pas de principe, akka ur ẓriɣ ara, ad yesɛu taɛelǧet deg uxxam-is, ad iruḥ ad tt-yeǧǧ i wakken ad iruḥ ɣer tayeḍ. Nab de Michelet yenna-d même tiqcicin yettawi-tent ṭṭmeɛ n l'étranger. D tidet, ma twali yiwen di l'étranger, meɛna nettat, taqcict am teqcict am urgaz, am tmeṭṭut am urgaz, yettawi-ten yakk ṭṭmeɛ i wakken ad ffɣen ɣer tmura n lberrani. Maca acuɣer tilawin, elles sont sincères, sɛant nniya, sɛant ṣṣfa, irgazen ala? Yezmer urgaz ad s-yini yiwet, nekkini d argaz i izewǧen, bṣeḥ lukan ad s-yini zewǧeɣ ad terwel, yeẓra ur tettɣimi ara dqiqa. Ad s-yini aqli zewǧeɣ, ur ttemsefhameɣ ara d tmeṭṭut-iw, aqli en instance divorce, et cetera, et cetera. Llan wiyaḍ, nniɣ-d ttamnen kra n wayen i walan. L'internet-agi aṭas i yessexṣer, nniɣ-d nettat meskint yewwi-tt ṭṭmeɛ n l'étranger, netta yeskaddeb-as-d, yenna-yas ur zwiǧeɣ ara, d kemm i d tafat n ddunit-iw, taggara yesɛa taqcict. Ma d winna nniḍen, ad s-yeqqar d acaryu, la poussette, stroller n llufanat, ad s-yeqqar d acaryu, nettat truḥ ɣer tmeɣra, tufa ad akken yerna ɣur-s uqcic. Ha-t-an ihi, d acu lfayda i sɛan imi skiddiben yergazen-agi-ni? D acu d-rebḥen? Tagi kan i bɣiɣ ad ẓreɣ. Mélina teqqar c'est pas normal. Tura ṣṣbeḥ, je peux comprendre. Mais deg yiḍ, meɛna amek iqqar lemtel, ulac ttejra ur ihuzz ara waḍu. C'est pas la fin du monde, surtout que c'est pas facile, mais la vie continue. Akken i s-t-id-qqareɣ, akken i s-t-nniɣ iḍelli, akken i d-qqareɣ yal tikkelt. Yiwen ma iwala iman-is tuɣal-as tmeṭṭut-nni, neɣ yuɣal-as urgaz-nni d la drogue, ur tezmir ara ad d-terr nnefs, ur tezmir ara ad tɛic mebla netta, ilaq ad d-taf win i t-yifen. Qqaren win k-ibeddlen s ibawen, beddel-it s icelman-is, ad d-tsellem yella txeddem la musique. Donc nnan-d daɣenni, beddel saɛa bsaɛa, ǧib raday. D'accord? Akkagini ihi, win i k-ibeddlen s ibiw, beddel-it s iclem. Maca il faut faire très, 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 très attention. Akkagi, wirgazen-agi yettṣeggiden di l'internet, ttṣeggiden les femmes faibles, am akken neqqar. Donc, ilaq ad tesɛumt tabɣest, ilaq ad teffɣemt, ilaq ad tbeddlemt, ad teṭṭsemt, ad teḍsemt i ddunit i wakken ad awen-d-teḍs, ma d agla ar Sidi Ṛebbi, ulac d acu i s-iruḥen. Nab de Michelet, je viens justement de publier un petit texte sur mon mur au sujet de l'amour, avant que tu ne fasses cette vidéo. Désolée, dommage, je l'ai pas vu. Tura ad azzleɣ ad xedmeɣ commentaire. Nekk les sujets-agi ḥemmleɣ-ten. Daymi xedmeɣ si yal tibḥirt tajeǧǧigt, axaṭer aṭas i yeffren ɣer daxel, am akken teqqar lehna tafat. Tiwwura deg yexxamen ar daxel iselɣen. Yettusemma ar berra, tout le monde est beau, tout le monde est gentil, am akken neqqar kullec igerrez, maca daxel ḥaca Sidi Ṛebbi i yeẓran d acu yellan deffir tewwurt seg uxxam ɣer daxel. Donc, Eloise David, sujet très intéressant, Sonia, il s'agit de la dignité et principe, un coup de pied, bon débarras. C'est vrai que lwelf, نعم, c'est pas facile, mais bon, c'est juste question de temps, ça va passer. Akkagi i d-nniɣ, am tuɣmest mi ara teqreḥ amdan, ilaq ad tt-id-yekkes din din. Ad teqreḥ, ad teqreḥ, umbeɛd dayen ad yekkes weqraḥ-nni. Ilaq lḥaǧa i ixesren, ilaq ad tekkes si lǧedra, seg uẓar, i wakken ad yethenni umdan, neɣ ma ulac, ad tuɣal ad terku ar daxel, mačči ḥaca aɣesmar-nni ara iqerḥen neɣ tuɣmest-nni, ad tuɣal d lkanser, ttuɣalent les tumeurs, yettuɣal lehlak nniḍen, U teẓram belli d akken aɣesmar-nni yesɛa iẓuran, u iẓuran-nni ttruḥun ɣer wul. Bon, mačči d ayen ara wen-d-xedmeɣ, ur d-xeddmeɣ ara ass-agi-nni yiwet n temsirt di tujjit, ad awen-d-iniɣ kan belli ilaq ad tḥadrem iman-nwen, u tawwurt ara d-yawin lada rret-tt. Ma yella argaz-agi-nni yexdem akkagi-nni, ad awen-iniɣ mačči ala netta i d-teǧǧa ddunit, mačči ala netta i d-yeǧǧa Rebbi d argaz. Nekk ɣer ɣur-i irgazen am wigi mačči d irgazen, ur ssawḍen ara ad ssiwḍen nnefs n tebṣelt. Ihi, tabṣelt, tibṣelt, wala m lebṣelt tura ɣlay. Ihi, akkagi ad as-ttiniɣ i snat teqcicin-agi, makiyit, ffɣet, ruḥet ad truḥemt ad tḥewsemt. Wtet ddunit s rrkel, imi win i d-ixelqen irgazen-agi-nni, mačči ḥaca nutni i d-yeǧǧa di ddunit. Karima Alani, heureuse de te voir en direct, ma belle. J'espère que tu vas mieux. Alors, j'espère, ah, alors, pour moi, je te l'ai déjà dit et je le redis, l'amour n'existe pas ni pour la femme ni pour l'homme. Anɛam a taɛzizt, aṭas-agi lexbar-im, ssarameɣ ur kem-yuɣ wara, ssarameɣ teḥliḍ cwiṭ ula d kemmini. Ma d nekk akken i yi-teǧǧiḍ i yi-d-tufiḍ. Anda i yi-teǧǧiḍ i yi-d-tufiḍ, dinna ḥanun zanun nnig lkanun, ulac d acu i ibeddlen. Akli Ben, merci Sonia pour tous ces conseils que tu donnes à ces filles naïves. Bla mzeyya gma, aql-aɣ dagi wakken ad asen-d-nelli allen-nsent, axaṭer aṭas i yewwi ṭṭmeɛ, u aṭas msakit mi ara walint tizya-nsent, tizyiwin-nsent, zewǧent, qqarent-as ayɣer nettat tezweǧ nekk ala, nekk as-ttiniɣ ulac d acu kent-iruḥen, ulac d acu kent-iruḥen. D aya. Akka, tid i izewǧen, aṭas ara d-inint. Dɣa nekni, zemreɣ ad d-iniɣ d timetti-nneɣ, la société-nneɣ i diri, d nettat i yessawaḍen medden ad zewǧen, wamag mkul yiwen ad iɛic akken i s-yenna uqerruy-is, ad yertiḥ, ur d-yettawi lehlak n wul, ur d-yettawi l'AVC, ur d-yettawi la tension wala ayen nniḍen. Yasmine Mebarki tenna-d, t'as fait du bien, tu seras payé, t'as fait du mal, tu le payeras. Akka, كما تدين تدان, i neqqar, يمهل ولا يهمل, nekkini tikwal dictionnaire-inu, asegzawal-inu yeččur, yessufuɣ-d ayen ur nlaq deg umkan d lweqt ideg i ilaq, akka. Ad qqar Saɛida Regraǧ, azul a Sonia, cfiɣ kan i yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, nettat i iɛezlen baba, axaṭer yeǧǧa-tt tettwaḥqer, u tettwaɛfas, ihi tkerh-it, u teqqim f lǧal-nneɣ kan. Yettusemma, ad fell-as yeɛfu Rebbi, même yettusemma llant tlawin, ad teqqim d wergaz-is, ad teḥseb ameqjun, ur yeswi, ur yecliɛ deg-s. Donc, ma d agella llant tlawin akkagi, mačči d tamɛict. Xerṣum ad tesɛu, yettusemma ad teqqim tettuɛelleq akkenni. Ayɣer? Ad teqqim ɣef lǧal-nwen, attan teqqim ɣef lǧal-nwen, ad fell-as yeɛfu Rebbi, temmut, ur terwi ara ddunit-is, ur tɛac ara ddunit-is. Mačči d tamɛict-agi. Xaṭer imawlan, ma yella ur msefhamen ara, kul yiwen ad yeddu deg ubrid-is. Acuɣer? Xaṭer arraw-nsen, mi ara yimɣuren, kul yiwen ad yexdem ddunit-is. Kemm ad tzewǧeḍ, ad tesɛuḍ arraw-im, gma-m ad yezweǧ, ad yesɛu arraw-is, umbeɛd yemma-twen-nni ad teqqim ad tennemḍar gar wa d wa. Win uɣur teqqim ssmana ad yessiwel, ad d-terfed tilifun, ad d-tawiḍ yemma-k. Ad tt-yerḥem Rebbi, mačči ɣef yemma-m i d-ttmeslayeɣ, meɛna ttmeslayeɣ-d s wudem amatu, en général, ɣef tlawin-agi-nni i yettɣimin ɣef lǧal n warraw-nsent. Qqareɣ-awent-d ala, nniɣ-t-id mi lliɣ di la chaîne 2, lliɣ mazal ur zwiǧeɣ ara, imir ur ẓriɣ ara d acu i d argaz, ɛeggḍen fell-i imassanen, imassayen neɣ les responsables-inu, nnan-iyi-d: "A Sonia, tesɛiḍ 23 ans di leɛmer-im, meẓẓiyeḍ, mazal ur teẓriḍ ara d acu d zzwaǧ, ur ttak ara les conseils-agi-nni i tlawin, ur teẓriḍ ara acu i iḍerrun di les couples." Ufiɣ sɛiɣ lḥeqq, axaṭer zewǧeɣ, urweɣ-d 17 n sna n zzwaǧ, ufiɣ-d belli ayen i d-nniɣ mi sɛiɣ 23 iseggasen uqbel ad ẓreɣ d acu i d zzwaǧ, i d-nniɣ tura imi uɣaleɣ d taǧǧalt, ulac d acu i ibeddlen. Tameṭṭut ma twala tewweḍ-d ɣer tfidi s iɣes, tewweḍ-d ɣer wanda ur tezmir ara yakk ad tuɣal, ur tsakrifyiɣ ara nekkini temẓi-w, ad sakrifyiɣ iman-iw, ǧǧuǧgeɣ, aṭṭanen yakk n ddunit ad ɣlin fell-i. Ayɣer? Xaṭer qqimeɣ ɣef warraw-iw. Arraw-iw-nni, kul yiwen ad yexdem ddunit-is. Nefsi, nefsi, am akken yeqqar winna s tayaw ɣer Sidi Ṛebbi. Donc, anti i yenṭerren? Ḥaca tameṭṭut-nni meskint. Nekk ur ttɛzaleɣ ara iman-iw ad qqimeɣ ɣef warraw-iw, netta ad iruḥ si tmeṭṭut ar tayeḍ, si yal tibḥirt tajeǧǧigt. D'accord? Donc, ma yella llant tlawin i yettidiren akkagi, nemmeslay-d fell-as cḥal tikkal, u mazal ad as-d-ɛiwdeɣ, u mazal ad as-d-ɛiwdeɣ, ẓriɣ teqqarem-d Sonia diri-tt, ur cliɛeɣ ara. Ssneɣ yiwet n tmeṭṭut di Lkanada, zik-nni tessawal-d, tettcekay-d, tḥekku-yi-d et tout. Yiwwas, yesla-d wergaz-is i tedwilt, ass-nni kan, yerẓa-yas la tablette-ines, u yenna-yas: "Ḥader ad tuɣaleḍ ad as-tesleḍ." Ayɣer? Xaṭer d ayen yellan i d-nniɣ. D'accord? Argaz ma iruḥ, Rebbi ad am-d-ifk wiyaḍ. Llan yergazen, ur tengir ara ddunit, ur ttagad. Donc, bac akken ad tḍurreḍ iman-im kemmini, netta ad yazzel si lxedma, ad yexdem la cam, ad yecɛel Skype d Viber, WhatsApp, Imo, rnut-d MSN, Yahoo Messenger, anwa nniḍen daɣen? Aṭas, aṭas i d-innulfan. Ad ikessel iman-is ɣef tsumta, u ad s-d-yexdem la cam i tmeṭṭut: "Ḥemmleɣ-kem, tu es ma vie, ḥemmleɣ-kem, tu es ceci, tu es cela." Tameṭṭut-is di texxamt nniḍen, sell-d ur tecliɛ ara, mačči d tamɛict ɣer ɣur-i nekkini. Tameṭṭut-nni n'a plus de dignité. Yella nnif, tella lɛezz daɣen n tmeṭṭut. Ilaq ad tiɛziz iman-is ɣur-s. Xaṭer ma yella ur tettɛezziz ara iman-is, ad tuɣal terxes. U diri-t wayagi. Donc, tanemmirt ɣef uwennit-inem, Saɛida. Anwa nniḍen i d-yuran? Ḥusin At Yiraten, azul a Sonia, ça va? Azul, Dda Lḥusin, ula d keččini ssarameɣ ur k-yuɣ wara, afud ilan di leqdic-ik. Anwa nniḍen? Sufyan Buǧu, azul fell-am a weltma, azul fell-ak a gma, ula d keččini. Lina Ḥeddadi, azul a Sonia, tu as tout à fait raison. Tanemmirt-im a weltma. Saɛida tenna-d d ṣṣeḥ, ur tesɛedda ara, ur tɛac ara leḥyat-is. Yemmut, umbeɛd terna nettat, 3 snin membeɛd, teǧǧa-yaɣ-d meẓẓiyit, akken i d-tenniḍ. Nemgra-d mkul yiwen ixeddem tudert-is. Akkagi, xaṭer ttmeslayeɣ-d, ttidireɣ deg yiwet n tmetti anda yettqadaren izerfan n umdan, anda mkul yiwen ilaq ad iqader iman-is uqbel ad iqader wayeḍ. Ula mi ara tilim di l'avion, ad awen-inin, ma yella tella-d une catastrophe, xedmet lmask n l'oxygène i yiman-nwen, xedm-it i yiman-im kemm, bac akken ad tefkeḍ i mmi-m neɣ yelli-m i yellan zdat-m. Ayɣer? Xaṭer ma yella tefkiḍ-asen l'oxygène i nutni, mazal ur sen-tessawaḍeḍ ara, kemm leɛmer-im yedda, yeffeɣ. D'accord? Amek i tzemrem ad trefdem arraw-nwen, ad trefdem tawacult-nwen, ma ur terfidem ara iman-nkent? Iwakken tameṭṭut ad tbedd ɣef iḍarren-is, ilaq ad tḥader iman-is i d amezwaru. C'est tout. D'accord? Donc, awal-agi yakk i tlawin i d-isellen, aṭas n yergazen ara yerẓen iselkimen-nsen, ass-nni ad twalim tagi. Meɛna tagi i d tidet qerriḥen. U nekkini ad iniɣ tameṭṭut ma yella twala argaz-is d aqjun, ur tezmir ara ad tɛic yid-s, ad teddem arraw-is ad truḥ, u ad tɛiwed ddunit-is. Llan yergazen i iqebblen irbiben, am akken iqebbel tlawin nniḍen irbiben daɣen. Yella ddwa i kullec, mkul aṭṭan yesɛa ddwa, ur ttɣimiɣ ara nekkini ad qqimeɣ ad nɣeɣ iman-iw iwakken monsieur ad yezhu. Wanis, Kabil Kabil qbel i d-yuran, très belle journée, tanemmirt-ik a gma. Wanis, salut tout le monde, hey Sonia, hello. Amek tettiliḍ? Ssarameɣ teɛǧeb-ak lxedma tajdidt. Semmḥeɣ-ak ulac-ik ussan-agi xaṭer ẓriɣ aql-ik txeddmeḍ, yekkes-ak s lweqt. Ay d-yeqqar tu as bonne mine aujourd'hui, xaṭer aql-i dagi ferḥeɣ, tezzim-iyi-d irkelli. Tanemmirt, yenna-d hope that you're doing well. I'm very well, thank you. Nab de Michelet yettaṣṣa-d, yeqqar la prochaine fois ihi mmeslay-d ɣef wayen sɛeddayen yergazen akked tlawin-nsen i t-ixeddɛen. Nemmeslay-d ɣef wayagi, mmeslayeɣ-d ɣef yergazen yekkaten tlawin-nsen. Mmeslayeɣ ɣef yergazen ad iruḥ ad yexdem meskin, netta ad iruḥ ad yeɛteb. Tameṭṭut-is ad d-tekcem argaz, mbeɛd mi qrib ad yaweḍ, ad yessuṭi si ṭṭaqa neɣ ad d-ineggez di ṣṣur. teḍra tagini, nekkini ɣileɣ tiqsiḍin-agi ur tent-nesɛi ara nekni s Leqbayel, maca sḥassfeɣ, walaɣ belli ḍrant-d yerna di tudrin n Leqbayel. Wellant twaculin daɣen, ur bɣiɣ ara xedmeɣ lfetna, mulac nniɣ-d ad d-asen s leklac, ad d-asen ɣer ɣur-i. Llant kra n tlawin sɛant arraw-nsent, ur ttemcabin i nettat, wala i baba-tsen, wala i ccetla-nsen, wala i personne. Tidak tilawin tzemrem ad d-tinim akka. Nettat blonde, argaz-is blond, tawacult-nsen yakk, ǧaddan ɛan ab neɣ amek i sen-qqaren, ccetla-nsen yakk lli seg mi ara d-tebdu ttejra n lǧedra tamezwarut, neɣ aẓar amezwaru, yakk d yiwen n lmul i ten-ixedmen, yiwen n lqaleb, umbeɛd ad d-ilal yiwen deg-sen d aberkan ulac akk acu t-id-icudden ɣer twacult-nni. Ihi, ruḥet init-iyi-d, d Rebbi t-id-ixelqen akkenni. Donc, llant aṭas n tlawin i ixedɛen, ur d-nniɣ ara ala ulac ayagi, imi d ayen yellan, d ayen i nettwali u d ayen i nettidir di ddunit-nneɣ. Maca ad awen-iniɣ kan, ttḥadaret iman-nwen, xaṭer ur teẓrim ara f acu ara d-teɣlim. Ladɣa di le virtuel, ladɣa nniɣ-d aṭas n wigi i d-ixedmen Facebook d Messenger i wakken ad sɛeddin lweqt. Ad awen-iniɣ, ladɣa tiqcicin, tilmeẓyin, ttḥadaret aṭas, aṭas iman-nkent. Maca aṭas ayagi, dagi di Marikan, yiwet n teqcict 14 iseggasen di leɛmer-is, temmut, ayɣer temmut, nɣan-tt, anwi tt-inɣan? D yiwen n détraqué, am akken qqaren, nettat ur teẓri ara, yettqeṣṣir yid-s, yettqeṣṣir yid-s, deg l'internet, ṣṣbeḥ meddi, yettceggiɛ-as-d les cadeaux s axxam, bla bla bla. Yessuter-as-d i wakken ad ffɣen, tenna-yasen imawlan-is ad ruḥeɣ ɣer lakul, xaṭer dagini ad truḥeḍ ɣer lakul, mbeɛd mi tewwḍeḍ ɣer lakul, xas truḥeḍ di lbus, mi kem-yessers lbus dinna, tzemreḍ ad trewleḍ. Yurǧa-tt zdat n uɣerbaz dagini. Yewwi-tt anda i tt-yewwi, next thing we know, tikkelt nniḍen i nesla s lexbar n teqcict-agi di tilivizyu, deg isallen nnan-d belli temmut, tettwanɣa. Anwi tt-yenɣan? D win akken ukud tettqeṣṣir di l'internet. Donc, ha-t-an ihi, nniɣ-d d acu sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Wanis ad d-yeqqar: merci Sonia, je vais bien aussi, ça va, ça marche bien pour le moment. Ihi, Rebbi idewwem, comme on dit, ad tt-isdewwem Rebbi, inchallah. Sofiane Boudjou yenna-d: sserɣit tmacint imidil. Tanemmirt-ik a Sofiane, tesseḍseḍ-iyi-d. Tanemmirt, tanemmirt-nwen irkelli imi d-teddam yid-i. Ttḥadaret iman-nwen, ad nemlil tikkelt nniḍen i wakken ad nemmeslay ɣef la drogue, axaṭer Akli i d-yessutren, yenna-d: Sonia, aṭas n wid yesɛan arraw-nsen ttabaɛen yir brid di Marikan, ttabaɛen la drogue, ttabaɛen lehyuf d wayen nniḍen. Ma ulac uɣilif ad aɣ-d-txedmeḍ yiwet tedwilt ɣef wayagi, ulac uɣilif ay Akli, am keččini, am widak irkelli i yesɛan arraw-nsen dagi di Marikan. Ihi, ad nemmeslay ɣef wigi i yettabaɛen yir iberdan, mačči d imawlan-nsen ur ten-nṛebba ara, maca d ayen i d-yettilin akka di tmetti ideg i ttidiren. Wanis ad d-yeqqar: merci i temcict-nni, ça va? Jojo, I guess. Yes, Jojo, tiɣwara qrib i terẓi lbaz-inu. D ayen mi s-t-id-kkseɣ, ssuliɣ-t-id ɣef ṭṭabla. Ad yeqqim dagi, xaṭer mulac yeɣli-d. Tečča yakk ijeǧǧigen, ur ẓriɣ ara acu tt-yuɣen. Alors, Eloise, c'est pour quand le sujet de la drogue? Ttiniɣ azekka di lehna ad awen-d-mmeslayeɣ ɣef la drogue. Akli Ben ad d-yeqqar: reviens vite, Sonia. Di lehna ad uɣaleɣ ɣer ɣur-wen imi ara stufuɣ tura. Ttxil-nwen, akkagini, ttḥadaret iman-nwen. Akken i d-iyi-tḥemmlem, i ken-ḥemmleɣ ula d nekkini. Ad yesdum Rebbi lferḥ, tayri, tegmat akked tdukli, am akken i d-qqareɣ yal tikkelt. Tanemmirt, ar timlilit.